Diindam saindam lai, paidang bareh jo malukuik, diulang saulang lai, nan tingga ka dijapuik. Iku koto kapalo koto, baitu juo urang bakuliah. Di atok langik jo bicaro, bumi nak jan pabilisan. Badakak bunyinyo lantai, urang mambaka buku bulu. Samantaro sambah alun salasai, ibarat tanaman alun tumbuah. Bukan tambilang mangulampai, tambilang di lubuak lansek, tasisik di liang lantai. Bukan mambilang ambo pandai, dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Kok dituruik guru lah mati, dicaliak surek lah ilang, disabuik sado nan takana, nan gawa mintak diampuni. Takalo maso dahulu, samusim maso saisuak, katiko langik basentak naiak, bumi basentak turun. Nabi Adam awa partamo, Nabi Nuh rasul kaduo, mako tajadi di tanah kuniang, tahantak ka tiang aras, taeda ateh kurisi. Kurisi batabu intan padi, parmato intan baduri, baaleh jo kain suto. Suto banamo Ainul Banun, tanunan anak bidodari dalam sarugo tujuah pangkek. Kedudukan nan dipertuan Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Aziz alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Mako batiuplah angin dolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai, bunyi-bunyian dalam sarugo, takambang payuang ubul-ubul, batando basuko hati, kawin jo anak Rajo Unggung. Dek untuang takadek Allah, dapek tigo urang anak laki-laki. Balayia inyo maso itu dalam lauik-Tan Barulah, salisih paham katigonyo. Dek mangkuto batanduak ameh, bacarai-carai kasudahannyo. Nan tuo si Marajo Alif babaliak ka banua Ruhum, jadi rajonyo di sinan. Nan tangah si Marajo Dapang mandarat ka banua Cino, jadi rajonyo di sinan. Nan bungsu si Marajo Dirajo mandarat ka Pulau Paco Nangko. Manuruik carito Tambo Alam, pihak ka diri si Marajo Dirajo, lah taniaik di dalam hati, lah tacinto dalam kiro-kiro. Balayia inyo maso itu, di ateh dandang nan sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia, tampaklah api taijuak-ijuak di ateh puncak Inggopuri, gunuang nan satu maso itu, banamo Gunuang Marapi. Dituju dandang ka sinan, dituju cahayo hilang, galok gulito maso itu, tadampi dandang ka sinan, di puncak lereng Gunuang Marapi. Di mano titiak palito, di baliak teluang nan batali, di mano asa niniak kito, di puncak lereng Gunuang Marapi. Sinan sirangkak nan badayun, sarato buayo putiah daguak, di batu ampak putiah, di Bukik Patah Patigo. Itulah Bukik Patah Sambilan, banamo Bukik Siguntang-guntang, bukik nan indak barangin, lurah nan indak baraia. Di niniak moyang maso itu, dibuek dusun jo taratak, sabalun bakoto jo nagari, sawah gadang satampang baniah, sarato rumah nan jo tanggo. Dek lamo musim baputa, alam batambah leba juo, lah bacucu lah bapiuik, rakyat batambah kambang juo. Dibuek adat di karang undang, disusun bingkai ciek-ciek, dipakuan ka tiang panjang. Dibuek adaik nan ampek rupo, partamo suri tauladan, kaduo ukua jo jangko, katiko barih balabiah, kaampek cupak jo gantang. Di karang undang nan ampek, undang luak, undang rantau. Luak dibari bapangulu, rantau dibari barajo-rajo. Pusakonyo jawek bajawek, sampai kini baitu juo. Limbak nan daripado itu, urang Padang marantang banang, diputa lalu diparampek, diparampek lalu dipatigo. Kok dirantang amuah jo panjang, elok diputa sikek-sikek, sikek sakadar ka paguno. Ditukiak api di karang, dibako baro di lokan, dipanggang kumanyan baru, asok manjulai ka udaro. Taruih ka langik sia baka, taruih ka lauik maarulah, ka tampek urang nan bakubua, ka tampek urang nan mamintak. Mamintak kapado Allah, manjunjuang kapado Rasul. Mintak lai ka buliah, kandak lai ka balaku. Mako lah dapek anak laki-laki, dek ketek dalam baduangan, lah gadang dalam ayunan, lah pandai turun naiak, lah pandai bamain sorang. Ditangkok ikan dalam upih, ditakan iku kapalonyo, nan dicinto intan lah buliah, lah gilo pulo dek cahayonyo. Kain itam culok bakinang, ditanun anak aia bulek, ka unduang-unduang pai mandi. Kok umpamo lah masak siriah jo pinang, ka manyabuik ambo saketek, ado nan taraso dalam ati. A nan taraso dalam ati, utang nan limo parkaro. Partamo, anak turun mandi, kaduo, arak gombaknyo, katiko, kekah korbannyo, kaampek, sunek rasulnyo, kalimo, ditarimo dek urang limo suku. Manjadi utang dek bapak mandenyo, niniak mamaknyo nan ka manangguangan. Dek ketek lah diagiah namo, lah gadang ka ditarimo dek urang limo suku. Kini niniak mamak ka manurun gala ka kamanakannyo. Ka kurai jalan ka babaliak, manampuah jalan baliku, ka rumah rajo di Ruhum, bauki bamego-mego. Ibarat pulai batingkek naiak, maninggakan rueh jo buku, manusia batingkek turun, maninggakan adaik jo pusako. Barimpun manti do balang di istano Ujuang Gadiang, mananti titah dari rajo. Harimau mati maninggaan balang, gajah mati maninggaan gadiang, manusia mati maninggaan adaik jo pusako. Birik-birik tabang ka sasak, tibo di sasak ka halaman, patah sayok kaduonyo. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, tibo di kamanakan bapaliaro. Kok mati udang di guo, sia ka ganti sapiknyo? Kok mati mamak nan tuo, sia ka manjadi warihnyo? Tantu iyo marapulai ko. Batanyo ambo ka niniak mamak, sia ko gala marapulai ko? Sambahnyo. Tagak jo adat jo pusako, jo warih cupak jo gantang, dek luruih tujuan kato, dek alua manantang bana, sambah tasirak ka nan rapek, salam kapado nan basamo. Ka Tuhan tangan ditadahkan, mamintak pado Ilahi, manyarah nan kuaso. Nak jan lapuak di lipatan, jaweklah warih kini-kini, talatak apo ka gunonyo. Dek ketek lah diagiah namo dek Bapak Mande Junaidi. Lah gadang ditarimo dek urang limo suku, diturun gala dek mamaknyo, Bagindo Sutan. Iyo mintak diimbauan di ujuang jo pangka, sarato jo urang limo suku, kok basobok di labuah nan panjang, di muko nan rami, diimbauanlah gala baliau ko. Ambo banamo Junaidi, diturunan gala dek niniak mamak ambo, Bagindo Sutan. Mintak imbauan niniak mamak, sarato jo urang limo suku. Bagindo Sutan. Bagindo Sutan. Iyo, ambo. Bagindo Sutan. Iyo, ambo. Bagindo Sutan. Iyo, ambo. Bagindo Sutan. Iyo, ambo. Sia gala awak? Bagindo Sutan. Bagindo Sutan. Iyo, ambo. Bagindo Sutan. Iyo, ambo. Bagindo Sutan. Iyo, ambo. Sia gala awak? Bagindo Sutan. Ambo banamo Islam. Diturunkan gala oleh niniak mamak ambo, Mandaro Sati. Mintak imbauan niniak mamak. Mintak diimbau niniak mamak samo urang limo suku. Mandaro Sati. Iyo, ambo. Mandaro Sati. Iyo, ambo. Mandaro Sati. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Sia gala awak? Mandaro Sati. Mandaro Sati. Iyo, ambo. Mandaro Sati. Iyo, ambo. Mandaro Sati. Iyo, ambo. Mandaro Sati. Iyo, ambo. Sia gala awak? Mandaro Sati. Nak elok salendang duni, nak ulam pucuak manjulai, nak aia picuran tabik, nak cincin galang lah buliah, nak cicik, nak kilek cahayo tibo, ka jadi sasi bungo jo daun. Adaik bajalan sandirinyo, adaik ampek nagari ampek, undang nan ampek kito pakai, cupak jo gantang kok tak dapek, luak nan tigo tabangkalai. Karih banamo si Katimono, pikirin rajo di Majapahit. Tuah basabab bakarano, cadiak batingga di nan rumik. Di ma rumbiyo bungonyo, di ma talang babungonyo, rumbiyo di rumpun talang, di ma cadiak pagunonyo, panampuah riak galombang. Mintak niniak mamak untuak mamati galang. Terima kasih. Bagindo Sutan, iyo. Mandaro Sati. Sutan. Iyo, ambo. Kaji nan lamo juo, kaji nan itu juo nan ka disampaian. Dalam kaji agamo, sabaik-baik manusia tu baguno bagi lingkuangannyo, baitu juo kapado kaduo-duonyo. Pipik sawik tabang babondoang, inggok di rantiang bilang-bilang, malam tibago kanai gatah, bintang di lauik kok diantuang, pasi di pantai kok dibilang, satahun parang ka sudah. Tasabuik basa ampek balai, indomo di Saruaso, utang ameh dibayia lansai, utang pasambahan sampai di siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.